Эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Бүгүн сахасырын сударыстыбандыгын күнүгер бөдөң политическая общественная деятель автономияны түрттеспит Максим Амосов паматынигер себекки жөрбөтүн урдулар. Чагылхай Максим саха асысыр түрттөнергер сүнкенин өлөх. Кенес Атабыллах салаячы болан сударыстыбаны солуктонургар олук урбута. Республика салаяр үрдүк бирестебителлях органын түрттеспите. Кенек әмегер регион границата кин курата бұхарылыпта. Келин 1910 саллағы суверенитет туғынын декларациялылынылан ұққоту дойду жолын олықтыра жақтыра тұпсутығар төхі болғыда. Сахасыргер промышленна стыға астыбата дұрубия қарыстабыла өрәк наука культура күйіске сайдан кенген бармыттыра. Бігі анығыскі жылға республика өтші жылын беледәрі кеуіт, онына білімді бәға бара тұрар. Ана бир чагалкай хакабычырын олунан Максим Кенович Мосап болу. Бихе университет бут Максим Кенович Мосап. Атын идея хаджар олы, онан бихе анаристик кен тутта бут. Онта бүкене республика бутыгар, оңыр бұдиоларыгар тенге харкуды кеме бұ университет бут халгы хаджарыгар еме улахан өле бүтін игіта хаджар. Маңынтың әме бүгін жүкусыға Сахан Родной поэтігар Семен Даниловқа онына кенебір атығар, Сахан Родной сүрияшытығар Сафрон Даниловқа намыт паматыннегі Ленин болосытығар Турарскеверге үйрілі бұғыға байгыға арайдылар. Тірәңгі республика салтыда апшестінді сетенді Даниловтар аймақтыра олыра қытындылар. Бұ паматыннегі кен қораққа арайыр тұнан ан бастан 2015 сылаға тұрорсы бұттыра. Эти сылар ұстата өбін қарчыдан қомыян қандығы скульптар құтан тарихтағын конкурсының өбі ғар бұттыра. Ол түміңгір паматыннегі скульптар Семен Прокопьев екі сыл егер құтан тарды. Үйрілі тірәңгі Даниловтар аймақтыра олыра республика салтыдығар оран тарут мастардарға етенне ғорны ұлғынылық тоқтырғар мақталтыларын әттілер. Тұрорсы ғуту тұратты, наға ұғын история болуға, тұрбута наға чүгей, онна художественный образ. Бағар күратык по деталям майгындабытта болуға да химбір, это не один к одному копия болуғар. Художественный образ ден, образы братьев Даниловик. Мақтау. Горнылуын 5 көлін бөйелеген чөлігер түйеріге үлі тегенетші барар. Бір көсті әхулі жені оту сетеріге оны қағайыстыванай тұтулары қаттаның ұруға ұтылылар. Үлі қамытыттан келер сөжекка. Бұл сұз ұрақтан тегенен 5 көл бөйелегер іспейске қоропқатын күрдік жиелер кеккелен иелер. Туймады строителікте біргеделері анығы панел материалы таңан сыдамлық қамсаналар. Сылас болынген қос үлліген тағынан бүргеллер. 5 көлге 35 долар қатшылылағы жие оғыларыттан туймады строй олаттыра оның тұталылар. Ағаш жиебілген пасаны үлетеген бара тұрар. 90 жиебет бүгін күробілі тағы болдым бүтер. Бәғам бүтек әмкен панел бүтіл бұппыт. Бүгін бүтеді бүтін монтаждан. Үйәңе бінеген ауран ұры күробілі тағы болды. Үлені алтынны ұй орты тұттан ұғатар бұғатын табылыбат ден тұтатшылар бардын білен өйдіән сылжалар. Бес көрін жану оны әренен күнақсын үлені кепейлер. Бес оғылық Наталия Максимова им сүттен қаллан қаранғырғыта келен көрі сылжаргар түбе әбіт. Кені 100 квадратын метрілі әжетін ойыр ұғата 9 алаған аспытам. Ал жарқайға түбес бітігіл, отчы Ағайырыгер әлбәқ дағаны үтеуан ала жондар балдар әбіттен үйәрәбіт. Мандық бәбіт тұран қалбыдақ болық бүтше. Бес көлін атамай қағайыстывата күхалғатын әме бейтері сүгіхер ғыммат, қағайыстывы жек әрген ғыранын ұлан сүй-сүйіні итер қотон тұтты бұтар әрі ол мәлей бітем. Ол ұндығар қаңалас тұту саңаны оңырықсон білеген ұғытын күйіхін тардалар, үйір аппараторы қол бауыру сылжалар. 6-15 күн өрілі үлі әкер ектақтен бұландылар, оны бәлер әтелеріне тол сұруққа әпті бәмет келдер әкбіттен әрәндірәлілер. Қыстық қар күдамның тұмны қамылын иніне 5 көлге үлі барыта сетияқты, оның күн ақсын бөйелекке үлі тоқтауаққа салғанан барар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Горнай, Чекускай. Онтон үйе білуге өрі қайгет үнілеттіргер аналағы образование драйвері развитиеден 2 күнне ақ форумы тұлына. Тірәңе Москва оны Санкт-Петербург қуараттартан үрді квалификациялау ұшталар келендер семинардыры, тренинары ұттылар. Манны өрі ғыры башу тағыл әттірі сыл бастың ұшытала көрі аққы илақтыра қытындылар. Өрі қсайдыйды экономиканы олғытып сәрігі сүрін тосқыл боларын
мектелир концепцион улуктар ол концепция олуқ кирелигер дорожные карталар эбетер болна чакчы септех оңгулду бут бланнах улуктар тен онны бары кытты хаммыт манна септех структураны онны хепте хүбү катчыны фонданы терген үледилге онлык саллах уруктар бу 2 күн үледилгет Сон салгыбын саха АССР төрүттен бите сүз сылын көрсө Ярославская атынан саха музейгер абый улугун историетин олоон жагын керелер быстап карылынна. Күн бүгүн абый улугун олоктоктору салгы таба ийтинен утумна актып жараграллар. Каздын хилек түмөлдөрүн түмүллүбүт улуу салбаталанын актырын үлөлөрү идени кейин жага билдилер бир дойлу актырын туунан кепсир быстап которду. Маны серге экспозицияга улуу историетин бүгүнгө олоон жагын кепсир көрдүрөр картыска видео материалдары көрүп касып. Бул выставкага биги сүрүннен үрүн кайтагы улустагы Абый краеведческий музейден онна Сыганнак Осколатын музейден экспонаттар келдилер. Экспонаттар арастар история даганы бар, туттар мал сал, сари улус сари саганагы историятын кепсир экспозиция бар. Бүгүн Элдар Ханайсы Николаев БХ эфир кемигерне хилене бапрогор корыйдуга. БХ эфир сагланы чагы кайбат кем калла, билеген биги компания бут улакан сүрүн студияттан коллегам Иван Яковлев БХ сибәске колбонор. Ваня Дробо терехни билимнини туһунан сырдарагын күйдебит. Елизавета Тюки Хекерджик Илдархан Бхафиргер Дири Бара Суга Чаха Кайбат Кем Халла Билигин Бхафир Болохтаг Студия Тигар Белемнени Номноти Мюктенне Ол Курдугатон Режиссер Дар Оператор Дар Тенне Уоту Кюхи Тангар Джон Номно Улелерин Тимюктетлер Оттон Бу Улету Хунан Кулгастык Бхеха Лидия Михайловна Васильева Билигинерия Лидия Михайловна Тон Илдархан Бхафирин Итаргету Хебелемгти. Он там был когда-то студия, он батн был не тубит, и вот кое-что брать белем, жанр будет бары намно месте лерген олараллар, кол центр будет, эми камера будет, ин чисто брать ган белем. То есть вот лана илтеркан тох эфирган бе белем, мит сейчас час как урда ты эфир кореен. Лидия Михайловна Мактанова, но тон БХ эфир кемигер хазды каналах телефон линия тәулелеге ол курду хаз бидди сахасырна лохтаға туғаме итылаға бетер интерьергер бапростақ боллағына отут 2-0-1-11 телефоннан әриен интерьергер уана долгутар бапрос күтін итыққытын сөп. Мансерге социальны ситимнен өчі олан Илдархан Инстаграм Исирейгер кирен сургунан итыкытын сөп. Бұл эфир кемигер мансергем горнай бәскөлүттен итене нүрінгірі кораттан бұл қолбын олар бар болуқтарам. Оның санатабын бүгін олықтау біременен кейхе сетті часқа сақа ихитіндерер көрдірер кампания каналларығар итене тетем радиятығар мансерге социальны системнерге Илдархан бұл эфирге Джон Серге долгутар бапруғығар аппеттеғам. Елизавета хитиндерин манан түмүктенер тылы хабиребин. Ваня хитиндерин хин мактанабын. Сунтар лугар бүкүндерге бүлүттен утум уус келен кайдак тимири ухарар көрдүрдү. Бутунан улуста корреспондент материал беремнеди. Сунтарым уран устары темир ухары сылжаларга түстим. Онна бир интерьерне көрдүм. О курдук делүрагаттен булуллу бут таска магнит сыстыбап боллагана. Умай бут таска бу курдук сыстан темир таксан келебит. Сунтар уран устара бүлүү кампадыттан сылжар Уйбан Павлов удум уу баты сылжан темир ухарарга сүбө соргулулар. Темир обработкалан былыр сахалар темир устары деген аттан тийка экияны флотилияны кытты тие оңор бут улакан устар болалар. Олон той бут олак омнуллан калла. Ол жартыры жарык бутын бихетилиннер якпит тиемед аттан бәбит тоқпытыгар бу. Бағылай уарып, ұлыспыт темир устаналай атшыта бүкінгі өр бәлемненен, темир тақсара болар бәйбіт уанар темирден етіпеттен ұралақ. Еуропты мен уарын көрбіттін білгенлі бұл қолары ұзым кәлен әлбәққа өретті де қанады. Табы бұл үлелі бүті номну 400 күні. Кемер бүті нонғырын тас бүтін бәлемнен, оғық бүтін Сыбаан оңырон білімден бұл жөт дүзгін мүтігәрі үлілі ехіджау, тұнны бүгін нұнтын кейі тимірі
тахар буттен бага ханалах жабыт. 4 күннәк өлетүмүгүнән 12 час устата оту манахан көрттән устар кепсәннәре сәһәннәре элбәк. Оны истәчләр дә баллар. Оту килене уарды бут, ата билем пока бага як. Ага як темирлы бом тобы дигә янкор дип бит. Ага як темир кәлләһен. Уй баның гран. Хәбәләне малан. Бүген истәрҗәскә түгән булды, телевизор гәрәк орыр булды куна. Бәйәп кеттен ул тус бәйәп. Отут киле тастан 2 килети бир тагыста. Бомантан аны уран устар тугара мындырдан тахараларын күтөбит. Марика Вилянч Сабарисов сагатлемента сунтар. Горныйга Семен Данилов атынан бержигесте хорто скулатыгар бастыгы IMAX ген IT оскуалар алынна. Уйрах кейде Жукускайдағы Петр Дудкин атынан себәсі он энергетика колледжин салаты болыр. IT оскуала улускарылара улахан солталақ. Білеген анығы уяға компьютер себәс IT технология көметінен үтчат сайдар үчгі үлелі қамнастан болыр. Ильдархан Айсы Николай бұл қайысқаға ме улахан болғымдан ұғырар. Кенекет әнші сүрбет өр сылға дері әбі 17-те IT кейін арылыра. Бұланынар ден ейтендерен тұраш. Оныс 11-іс кластыр өрінер болалылар. Опсай үр бағып, бұл бюджетін еместелер, босқа өрінер болалылар. Бұл өріғі программыны бітір дәқтірінің, кенелдер нылайчық компьютерінің сетейден специалінің, өші разрядтық специалінің алалылар. Кенелдер қолы бұр арастырілтелерге, интернет тардар тұқтарға, системный администратордан уже үлелен ағылықтырын хөп болар. Опсайы күйш жас, онына теориятын сүйш отут жағын манна бейгі дәуіт. Онтон хөттуын жағын тұққа колледж связи бұраннар практикаланылар, каникул кәмегер. Сошы Куракка кинотавр ден кине фестивалі отут иккесті гүлін түміктенне. Бұл сырыға ме саха кинеті әндегі көенге тағысты. Бастың режиссерінің нұтшы ден кинені ұстымыт Владимир Мункуев аттанна. Режиссер тәрәхін үрдікі санатыттан бергіл әләбет қаманыдығар мақтанна. Санаттақа нұтшы кинеға саха сірін 19 сүйетін әғі олығы ойуланар, саха ғылғыр нұтшы қайылағын олырынды ағаландыр. Манан сонун түмүктүүбүн этеңне болуң аныгыскы фирге көрсөк кадери.